بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. هل أنت مستعد؟ Новкъа вала кийча вуй хьо, Бакар? إن شاء الله يا أمي. Дала мукъ лахь, хьайса нана. لم يبق على موعد. Дукха хан яц хьуна автобус дӀайолаяле. Хьо вахийта дӀакхачор ву цо. حالا يا أمي. Диццехь, хьайса нана. Ахчанах дика хьожуш хилалахь, дайа ма дайалахь иза. يا أمي. Са ма гатде, хьайса нана. Дагахь латтаделахь, хьайн деда хьашт долуш вуй ахчане, цунах хи тухуш йолу хӀума тоян лууш ву хьуна иза, шен дӀайийна хӀума хӀаллак ца хилийтархьама. يا أمي. Хаа ма хаьа суна, хьайса нана. Хьан да новкъа ваьлла ца хиллехьара, хьо хьо цхьаъ новкъа волуьйтур ма вацара ас. Дала мукъ лахь, хьуна со хила ма-лаъара, хир ву хьуна со, хьайса нана. АллахӀа Ӏалаш войла хьо, хьайса кӀант. Цхьанне хӀуманца весет дой ахь соьга, хьайса нана? Весет доккху хьоьга Делах кхерарца, бакъдош аларца, нийса хӀума дарца, муха делахь хьуна тӀехӀоьттина хьал. Ас чӀагӀо йо хьуна уьш кхочушдан, хьайса нана. Дала беркате войла хьо. АллахӀа массо а вочунах ларвойла хьо, хьайса кӀант. سبحان الذي سخر لنا ЦӀена ву-кх вайна хӀара муьтӀахь дина верг. Вайн ницкъ кхочур ма бацара и дан. Бакъдолуш, вешан Деле доьрзур долуш ду-кх вай. Генара йогӀуш автобус воккху со. Кечам бина ду-кх вай. Автобус сацарца тӀелетар ду вай. Вайн дукха хьайн дуьйна дахь карбизан болх бу-кх хӀара. И ма тамашийна хӀума ду. ХӀун ду те хилларг? Цхьа чӀуг иккхи вай. Хьан чу дис. Машен хьала а айана, чӀуг хийца еза вай. Тхоьга шу дойа а ца дойъича, хӀораммо шайгахь долу ахча схьа гучудахь, таппале, дуьхьало ца яр шуьгахь а долуш ду шуна. Схьа гучудахь хьайгахь долу ахча. ХӀинца, хӀинца, со автобусан шофер ву, соьгахь мел дерш некъан кехаташ, сан кехаташ ду. ХӀара ша ду некъан кехаташ, я ахчан кехаташ ду. Схьалол ваьлла хьайгара ахча. Хьо хьайн жима кӀант, хьоьгахь дуй ахча? Весет доккху хьоьга Делах кхерарца, бакъдош аларца, нийса хӀума дарца, муха делахь хьуна тӀехӀоьттина хьал. Вистхила вала, ахча дуй хьоьгахь? Ду. Мел? 2000. Мелла? 2000 ца бара ахьа? Кхуза чохь хӀума а ма яц, хьо соьца забарш еш ву, ас вуьйр ма ву хьо. Дуй ма бу ас, сайн 2000 кехат ахча ду аьлла. Мичахь дӀадиллина ахьа иза? Ас хьох лехча, суна кара ма ца дира иза, мичахь дӀадиллина ахьа иза? Хьо лераме кӀант ву, тхан тхамданна тӀе вига веза хьо. Декъазалла ю хьуна, ерриге декъазалла, хьо нагахь санна тхо эгӀош валахь. Хьабала буьйш, тхамданна тӀе, сихо е! Хьайгахь 2000 кехат ахча ду боху ахь? Со доцург дуьйцуш вац хьуна, ас мелхо бакъдерг боху хьуна. Дика ду, нагахь санна ахь хьайгахь долу ахча гучу ца даккхахь, ас вуьйр ву хьо. Тамашийна хӀума ду хӀара, а? И хӀун ду те хьоьга дийцийтинарг иштта атта, хьайгахь ша долу ахча ду аьлла. Хьан некъахой дуьхьал бовла хилчнехь, шайгахь цхьа а кехат ахча дац аьлла. ЧӀагӀо кхочушъяр ду-кх, ас сайн деге, нене чӀагӀо йинера, цкъа а пуьчаш буьтур бац аьлла. Хьо ахчанах волуш хилча а? Со сайн дахарах волуш хилча а мийр яра. Ма хаза гӀиллакхаш ду уьш. Цара кхочушйойту-кх хьоьга хьайн чӀагӀо, хьуна хуушехь, цо хьо кхераман тӀе вуьгур вуй. Жима кӀант ву-кх шен дега а, нене а дош делла, ша аьшпаш буьттур бац аьлла, цул тӀаьхьа шен дош кхочушдеш ву-кх иза. ХӀара дерриге а ахчанца эшнехьара шен са дӀадалла кийча вара-кх иза шен чӀагӀо кхочушъяр дуьхьа, амма сан дерриге а дахар дӀадаьхьи-кх Делан цхьа а чӀагӀо кхочуш ца еш, юхахьаьжча, сан дерриге а дахар къола дар, цӀий Ӏен дар, ямартло яр ду-кх. АллахӀ гечдеш ву хьуна, дохко ваьллачунна. Сийлахь волчу АллахӀе гечдар доьху ас сайна. Цуьнан тоба до-кх ас. АллахӀ а, шу а тешхӀиттадо-кх ас, ас Деле тоба дина аьлла. Дала къобалдойла хьан тоба. Юхадерзаде церан ахча. Церан машен тойе. Иштта хила еза нийса хин долчу товбатан хьалхе, нехан хьакъаш юхадерзадарца. إعادة المظالم إلى أصحابها. ЧӀагӀо кхочушъяр лераме нехан сифаташех ду-кх, сийлахь долу гӀиллакхашах. Шен чӀагӀо ларъеш верг нехан бӀаьргаш хьалха лераме хуьлу-кх, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла-кх: Делаца чӀагӀо кхочушъе шаьш чӀагӀо йинчул тӀаьхьа. ХӀун маьӀна ду цигахь тӀе АллахӀан чӀагӀо бохуш дерг? Шен чӀагӀо кхочушъяр хьекъале болу муъмин нехан сифаташех цхьа сифат ду-кх иза. АллахӀе чӀагӀо кхузахь цуьнан маьӀна ду-кх цуьнан омранашна цо мел дихкина дерриг а, цо фарз дина тӀе мел динарг а, бусалба нахана Къуръан чохь, элчан маттехула а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. Цхьа а шеко йоцуш, Дала мел ца магийна долу хӀуманах ларвалар хир ду-кх иза, Ӏосаллин адам чу ца дожийтархьама. ХӀаъ, ду. ХӀун деана те Делан элчанера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чӀагӀо кхочуш ца ярах лаьцна? Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла-кх: кхо билгало ю мунафикъ стеган: ша къамел дича аьшпаш биттар, ша чӀагӀо йинчул тӀаьхьа и чӀагӀо кхочуш ца яр, ша цхьана хӀуманна тӀехь тешаме вича ямартло яр. Ницкъ а, гӀора ма дац АллахӀехь бен. Сийлахь волчу АллахӀе гечдар доьху ас. Дала Ӏалаш дойла шу! Марша гӀойла шу! Дала Ӏалаш дойла шу!